Chibayle, voin ni te ilaw mang nuamem, nathok turin ni inbuat sa ime kazok nge ni a nathok na muna I omzok. Eng po chu law ni se, ingay dan emo, ithilti emo, itaksa, ipian phung landan ani emo, idu thanto te avangin, mi in andem che in, nung lama an soy chin che em. Tuna kan soy tur hi, history a ming dai thei to ngay law tur. A mel landan mai chaw nilaw, alaw pian ve avanga, indaw na theng, andu than na vanga, kovel buay na athen chung chang kan soy do na. Ni ma sila ama avanga buay na theng chaw ka, en mai law ta ila, ka mel chatak phena khan inge Tuna kan syat anga, syat reng hi alaw du kher law ve theyasin. Atum dan le du dan ani big lova. Lakshan ani a, loman ang may mu ani. Dem ani a, adu than na in omzia anay law mea ba. Kovela hiyan, til reng chuan, site ele bi anay kanti chin angin, heleni thon thu hi, dal thalanga mangin, at chalam chaw enin, kovel hiyan, eng tipo in min noy chia se, chel taka kan no machulani. Ole athon thu a kan luma in, Helen of Joy hi a tak takem. Greek mythology an thon thu amiani a, history a, til theng dik tak chu kan ti thei lawang. Ma se be chan ero anei nge ni inalang, manlai lem zia ka le, thon thu a atam mai. Alaw tak tak ani chuan, kovel history a, may che mel chaber anti chuan, eng mel nge aputang. Kahan in zong zaw dewa ka thei topin, Heleni mel dan turang chu, kahan ruwa manchina. BCE sangkat zanhi na hunlaya, an fashion le, mel chate na atang law chui do nila. Kung fake lam le chair lutuklaw, thau lutuklaw, mikmeng lian le bialam, heberu lang chiang ani a, thon thua, Zeus patyan fa ani rin ani avangin, kami hunlaya an samrong ukle sente ang neivelavin, Homer chuan, zanthi, buang le sen kai hlek angin na zia ka. Tin an hunlai khan an samte chu akoilam lek hi ani chin boka. Chuta changa ka generate chwa, Helen of Joy. Indaw lung sang tam takaw chuak emo, omtir thei khopa mel cha chu, hi ani, ichati zong ani VM. Ole soy chando nang Helen of Joy. Hunrei takliam ta, manlai Greece ha khan, Greece lal nu chuan, mumang maktak may hi amanga chuan, van sang tak achanga, may alhlom lian tak, chum le sava mul alhlua in hor khom tup, law tlathahi amua. Chumi mumang anay achanga, thakwa na a, may chenaw te hi anay tarenga. Chunaw te mel chatle adu omdan chu, kovel mi mel po apulava. Aminga Helen ti chu vasakin, michen khat chuan, Zeus patyan fa ani anti a. Michen khat chuan, mishing ani laute an law di thung. Nima se anu chuan, afanu chu eng tipo in mi in law soy se, ashin afanu nge yani a. Ashisela ahim chuan adu tok. Helen chu achang lian vezela, kovel po alaw danglam ve shet bok. Ama Heleni muturingot te chuan, no pangte nilaya changin, hun shanga changin mi te chu an laukal china. May chenaw pang may maala ni se, amutu apiang te mita chuan, kovela may chemil chaber anita zela. Chumiyawang chuan lalnu chu alaw thong chan deva. Achan chu mel chat na, moy na chuan, buay na keng telti asyat siyan vangani. Patyan te chuan alak achangin an lak sakday anga, ani la uvek po in, lal tele pasal chate emo, ramle ramte aninti buay pa alawani. Heleni chu lal inhung chung bak chu akalarem titalava, kwal zinte na an mulaw nanle. Patyan te laka ven himte na inbay sevang te po anima na. Nima sila Heleni mel chat na chu tupreng te ni heklawle. Lan chua hun chu alawla ngay doon ni inalang. Zan khat chu lal in chunga Heleni chu ading may maya
arsi eng moi tak te chu han en wanga anun ngai pu te chu ngai to in hetiang reng lo dewa nun man hun anei ve angem ti te chu aswang to a Heleni ahan nula chu ama ai zungin a mel tha emo ti mei tur ani zel mai si a mel that zia chu ram tin te ti ani to a sumdong hausa le milian tak tak te chu Heleni mu tumin rangka chak te silver le thilpek lu tak tak te chu anon keng ta thina Heleni nupuya nei chu andil mol zel mai ani lal in hung na gate te chuan re huna nei lo ti ila aswal lawang thu le hla ziak mi te pasal tha te lal fa pa le lal te po an bang chuang lo athlatin an pung nge mo ti mai tur hi ani zoka chung mi zong zinga chuan Heleni lungti oi zo anom theilawa moi nai tak chuan lo chon chin ma sela aril ru them te ma an min thei si lo ama a om chang te hian tuipui chu thlir dawin a thin lung hne tu tak chu engtika nge aton ve ang ti angai twa chin Heleni pa Greece lal chu amang ang ta dewa run rim tu piang an har zel mai si a an lal ram chu a fanu wangin mi in an ron run emo buaina lian tak a chwa pha chu a hlawani chutia mang ang ru taka a omlai chuan a khon bol fing tak mai pakhat hian thu arona chung ama nei tuma dor tu te zinga mi chu Heleni chu thlantir top mai a that chu an ring ta a thu ti tlu in Heleni chuan mi pakhat a thlanganga tu po lo thlang sela lal ram danga lal tele sumdong le thil ti thei dang zong te chuan anin nei na chu an za sak anga ti boy an ni lawang ti in thu an tiam tir ta chewa Heleni chuan ama ami patam tak in tlar te chu ngun takina han ena atopa chuan Sparta lal fa pa menalausa zaidam le chak tak chu athangta ani ropui takin anin nei na chu buat sai ani a khovela me chemel thaber tia soi chu Sparta telal nu alo ni ta ani hunte aloliam ve zela ni khat chu Sparta a chuan choilal fa pa Paris anti mel thatak mai chu ramle ramin kar thilpoi mo awangin Sparta alo thleng hlol maya lal menala sa chuan du sak taka lo lomin ele intur le ha chol na tur te chu alo buat sai saka Paris angei po buaina zonga lo kalani bik lau buaina athengang ti la aring bik hek lau chuta le Sparta telal nu khovela me chemel thaber Heleni kailon lera ading chu amuta anmit ahan in tong chu engemaw hian adek zok ang mai hian anmit reng an la son theilowa an thinlung chu engemaw tak hian adeng dot mai ani Paris chu a hotum huna po a ho theilowa ngoi reng chuan rala tangin Heleni chevel chu alo thlir thina wana akalai te moi taka anui lai te chu a enning theilo nima sela chu nui mel phena chuan meichia kho harna akhat mangai na ngak reng tu ero a om reng thung ni khat chu lal menala sa chu ajin chwa lo kangaya ngai ngam takina nupui Heleni le Paris ate chu akalsana nima sela lal menala sa ajin bong nu rei lo te a Sparta lal in chu abuai ta nuai mai tu khat an han thau chu an lal nu Heleni le Paris a mel reng mu tur alo om lova lekha hi lo nu che in an tlan bodun hi alo ni lal ina chia hlo te chu mangang takin an chapa veng tu te chuan mun tin kil tin chu an zong ngal wat nima se an tlan bo na long chu a herliam man to si a Heleni chu longa chuan dingin asam te chu thli na chem leng siawa a thinlung chu a to tin a rithle ani a mela ero atilang lem lawa Paris chu ambula vadingin lo chingle ina in sia a ma se a chiangam cha biklo choi lam panin an chuan na long chu atol zela enge lo thengang engin nge lo hmo kang chu ngai thwa po an ngai thwa thiam biklo Sparta lama ero chuan lal menolosa alo leta an pindan re rui maya chuan dingin a mela chuan thinrim na ina khatti kan mu theyang Heleni nupuya anei dona lalram tinten anin ne na anti buailo tur thu tiama chia an chamlai te chu aril ruwa aron langa chu tianga anupui ruk bo a han ni chu thu tiam tu te chu a kau khoma
thutiam bo chetu joy chu an be angai ani indo long asang tel chu indo turin anin ruam han tarup rup mai le Greece ram kil tina changa in be thiam tak tak te lelte nen joy ram kulbang po na chuan anin hor khoma indo anin pe to hle ani karlava anin do ta renga ni tam tak anin do nu po chuan chak jok om theilovin an in chan bel ton reng zel mai si a Sparta te lam chuan du tok ang taka langin an buma thilpek atan sakorlim lian tak chu an peta a Joy lam chuan in rem nan ti in lom takin an lo pom ve mai bok nima se chu zana thil thleng chuan khovelin asia dreng tur thil asiam ta ani Joy mi te mutui lai takin sakor chunga chang chuan Sparta in be thiam te chu lo chuakin Joy sipai mu hi lai te chu an that ta vek maya reilau te a Joy kul bang sang po chu chimin Joy lel ram ro pui chu meiwa pa chang turin a al talwa mai ani Paris a po inanun na achana chu Heleni chuan mu in Joy meiwa pa chang tur al hlwa kara chuan mitui ne na ding ti kan mu theyang ole khovela hian that fam kim a theilawa khovela me che mel thaber tia an soi lalfa meu engkim nei tu po in du a thlang swala du ilau thlang swala ni a thil ilau ti tiktok lawani po in Heleni anglau takin siam chat na hun ila neya tin idu thlan na le ithil ti te adikani ero chuan mi in engtin nge min ngayang ti ngai tu alovin chel takin o eng anga mel cha hausa le lalfa po siam tu chu pathian ani a vai vuta siam kan ni angin vai vuta vek kan kirle dona he khovel moina hi chu areilo chu wangin pathian sherengin na tho nuam zirlai zirnuam